Tavaliselt kui räägitakse suurtest armastuslugudest teatris või kinos või raamatutes, siis need on enamasti sellised traagilised armastuslood, kus keegi vähemasti saab üsna noorelt surma. Aga milline see armastuslugu on, mis tegelikult kestab aastakümneid? Ma kardan, et see armastuslugu on natuke liiga keeruline ja mitme haruline selleks, et seda laval näidata, sest No teater ja kõik lood tahavad jah, ikka, et mingi legend oleks, aga legendid sünnivadki ju neist, kes varakult surevad, kes annavad lootusi, on säravad ja varakult kaovad, siis tuleb legend. Keegi elab vanaks, no võib-olla on ka legend, ei tea, aga see on keerulisem. Tänapäeva inimene, ma ei tea, on ta irooniline või kas ta üldse usub sellistes asjades. Vanasti nagu noorest peast vähemalt usuti. Seda teate teie paremini. Et sellest unistatakse ikka, aga vist ei olda valmis ohvreid tooma selle nimel. Mis ohvrid need on, mida peaks armastus nimel tooma? No ilmselt tuleb paljust loobuda ja loobuda igasugu muude võimaluste katsetamisest, kui nüüd juttu on siin mehe naise vahelist armastusest. No aga kui on armastus lapse vastu või armastus oma töö vastu või see kõik nõuab, et sa keskendud sellele ja see tähendab loobumist paljust muust. Ma arvan, et sõltumata sellest, kas elus on armastust, hetkel või ei ole, et tegelikult vist tuleb ikkagi kõige rohkem tööd teha ise endaga ja ise enda väärtustega, sest ega vist armastus sinna ei tule, kus väärtusi ei ole. Ja küllab vist. Ja targad inimesed on nagu öelnud, et kõik põhiline, mis meiega toimub, see tegelikult toimub meie sees. Ma ei tea, kuidas see välja paistab või nii, aga see vist on õige. Et suure osa oma elust me elame kusagil Ise endas. See ei tähenda, et me teistega ei suhtle või teistest ei hooli, aga suur osa sellest toimub kusagil seespool ja kui me ise endaga ei tegele, ja, siis on vast teistega suhelda ka raske. Või on see väga pealiskaudne? Ei, kuidas? Ei, ma arvan, et vist kõik algab ja lõpeb ise endas. Aga teisi inimesi tuleb ka hoida.